Emane bah karak tuir hau, nia tengki husiktian nia karak rasik, ituir na fatin hau. Tambah sema ka karak salvanian, nia se lakon fali. Isema ka lakon nia moris tambah nia tuir hau, nia sehetan moris rohan lai. Sema rumah moy atu simu hau, ilakoi simu hau nia leofuan, abang barua hau mo se moy rekonhece nia, banhirau fila fali mai husilalehan. Hau setun mai ho aman maromak nia kbit tomak. Imaromak ni anju sira nabilan haleu hau. Hau hatete lolos baimi. Husi imi sirane, balut sei moris to hare maromak ukun nudar liurai makfoin mate. Liutiha lorong walu hanesane, Jesus lori Pedro, João Hotiago, sai baiha foho ida hodi halo oração. Jesus halo hela oração, nya oin fila antiha, inia henamos sai mutin nabilan hanesan railakan. De repente, profeta nain rua, Moisés ho Elias, mosumai ho naroman na lehanian, ho di kwalia ho Jesus. Sir nain tolu kwalia kona ba Jesus niya mate, tambalak liurtan niya se mate iha Jerusalem, ho di kumpri maromak niya plano. Momentu ne, Pedro ho niya kolega nain rua ne tobadu kurtiha. Sira hadir mai, hare Jesus, naroman nabilan los, hamri kela ho ema nain rua ne. Mestre, itahamutu kihane furak tebes. Dia kliu ame halo tenda tolu. Ida ba itabot, ida ba Moisés, ida tamba Elias. Pedro sekulia hela nune, kalohan ida tun mai faluntiha sira, halo eskolante nain tolu ne tau. Ilia nida husikalohan dehan. Ne e hauni oan, hauhili onania, imi tingkironania. Rona tiha lia ne hotu, skolante sira laharetan emaida, so Jesus deit. Iha tempo neba, sira nain tolu la konta sai ba ema selu kona ba buat nebe mak sira hare. Aban fali, Jesus tun fali husifoho ne, hamutuk hunia skolante nain tolu, ia mabarak tebes maiha surunia. Iha Senyor ida dehan. Mestre, pavor ida harelai haunia wan maning. Nia haunia wan mesa. Iha diabu ida dala barak atakan nia, halu nia hakilar dari penti. Ita beliman tebe ain, to okaben mutin sai husi ibu. Diabu ne bok nia bebe, I halu terus nia. Hahusu tia ona, ita bot nia skolati sira. Atu duni sai tia diabu ne, mai be sira labele halu buat ida. Imi emane be sempre halo at ila fiar ba maromak. Hau tenki hela hoimi to bain hiratan. Hau tenki pasensia hoimi to ihanebe. Lori tanewan mai. Labarik ne lau dadaum ba Jesus, diabu ribania barai, ihalonia tebe liman tebe ain. May be Jesus verording ba diabu para sai husi labarik ne, inia dia kedas. Depois, Jesus entrega fali labarik ne banya aman. Ema hotu-hotu admira, tambah hare na maromak niya pit bot ne. Ema hotu-hotu siya admira hela, Jesus hatete banya skolante sira. Imi rona didiak saida makawatu hatetene. Lak leurtan ema seifan hau ba ema at. May be niya skolante sira la comprende. Tambalefuan niya significado se taka hela atu sira la bele hatene.
Isira mos tahu katu husu ba Jesus. Jesus ni eskolante sira começa a haksesuk malu kona ba idanebe makbot liu. אני אומר כי הוא הגדול. May be Jesus hatene sira ni hanuin. Antaong niya bolu labarik wan ida may hamri iha niya sorin. Semak kodihaw niya naran simu labarik ne niya simu haw. Isemak simu haw niya simu mos idanebe haruka haw may. Ema nebe haraik an nudar emakik niya makbot liu iha maromak niya oin. Mestre, ami hare ema ida Indonesia diabu hodi tabotnya narang. Ami bandu nia, ama nia laos tenema. Labele bandu. Tamba ema nebe la kontra imi niya hamutu ko imi. Jesus niya lorong atu saya balalehan besikona. Antaong niya desidi bele halo nusamos niya tengke ba iha sidadi Jerusalem. לכל אחד מכפרי השומרונים להכין לי. נלך ונעשה כדבריך. Niya haruka ema balu bauluk. Isira tama iha aldea ida iha provinsia Samaria atu perpara fating bania. השלום ממך, התוכלו להליננו פה הלילה? מורנו שלחנו אליכם, כי פנינו ירושלימה. חדר ללילה אחד. May be ema iha neba lakohe simu Jesus. Tama sira hatene katak niya atu ba iha Jerusalem. Renune Jesus ni eskolante Tiago hojuang husu ba Jesus. Nai, sei tabot hakarak. Ame haruka ahitun mayus lalehan hamutuk tiasira. May be Jesus fila basira nain rua hodi siak sira. בן אדם לא בא לאבד נפשות אדם, כי אם בתושיעם. ננסה שם. Depois sira hotu ba fali aldea selu. Bang hira Jesus honi eskolante sira lao dadaung ema ida deham ba Jesus. Itabot banebedet hau pronto atutuir. Asufuik iha nefatin hodi hela. Manufuik mos iha niya knuk. May behaw laiha fatin nida hodi tau hone ulun ba. Nai, husik hau fila bahakoi hau ni aman lai. Husik ema mate makakoi sirene mate. O bafosai kona ba maromak uku nudar liurai. Nai, hawakarak tuir ita. May be, husik hau ba, harelai hau ni familia. Ema nebe komese ona tuir hau. May behare fali bakutuk. Nia la merece servi ne maromak nudar ne liurai. Hotu tiha, na Jesus hilitan eskolante na hitunulu resen rua. Depois haruka sira rurua ba ulu ki fatin nebe niatu ba. Nia so Elia deha. Batar barak ya tos laran maran tiona. May be matu silu batarne itu andet. Tambane husu batos nain par harukatan ema hodi silu batarne. Hau haruka imi ba ya povu nialet. Anesan bibi malayoan ba ihasusiak nialet. Imilalika loriosan kapasta. Ilalika dadalia hoema ihadalan. Banghira imitama iha umaida hatete. Na imaromak popas ba umakain ne. Se umanain moris ya pas niya laran. Entang maromak foduni pas basira. Selai niya lafo. Labele muda husi umaida ba umaseluk. Hanhemu saida det maksira fo. Tamba ema nebe servisu iha diretu atu ema selu ne koleng. Banghira imitama iha aldea ida ia ema simu imi hodiak. Handet saida maksira fo ba imi. Kurai mamoras ifo atene dehan. Maromak nia tempu atu kunimi toona. May be sei aldea ruma. Nia ema la simu imi. Bahamri ki estrada hodi hatete. Rairahun husi aldea ne. Ami baku husi amni aingokos. Hodi haturu katak.
imirasik mak sesimu todan. Keta haluha, maromak nia tempo atu hukunimi toona. Au hatete baimi, ia loronikus baing hira nai maromak tesi ema hututu nia lia, ema ihalde ane sesimu kastigu todan, liufali ema at siranebe ulu kelai hasidade Sodoma. Imi ema aldea Korazin seiterus. Au haloona milagre barbara kia imina led. Sekarik uluk emat sidong hare milagre sirane, entang ulukera sirahusikona sirene sala. Ihaloron ikus imi sesimu kastigu todan liufali sira. Ema nebe lakoisimu imi, niamus lakoisimu hau. Ye ema nebe lakoisimu hau, niamus lakoisimu ida nebe makaruka hau mai. Skolante sira fila hoak solo ko de konta ba Jesus. Nai, mahira mi hori tabot nya naran, haruka diabu sira sai huse ema, diabu sira mo sai kedas. Au hare diabu niabot Satanas monutung husilalehan. Au foona kibit baimi atu sama samea husakunar. Kibit ne bot liufali imi na inimigo Satanas ne kibit. Laiha buat ida bele halawat imi. Maski nune lalika haksolok tambadet diabu sira hakruk baimi. Dia kliu haksolok tamba maroma kakerekona imnianaran ia lalehan. Iha tempo ne, Espiritu Santo halo Jesus ne laran haksolok, ini adehan. Hau nyaman, lalehan horai nenai. Hau hahi tabot, tambai tabot taka bot sirene, ba ema nebe sekolah bot. Mai be ita hatudu fali, ba ema nebe kik. Hau nyaman fauna kbit homatene kotutu mai hau. Laiha emaida konyese lolos hau, so hau nyaman det. Ilaiha emaida mak konyese lolos hau nyaman. So niawan hau det. Ihau mos hili emaseluk hodi hatudu hau nyaman basira. Parsiramos bele konyese nia. Depois, Jesus fila bani eskolante sira, hoda tete basira deit dehan. Imi nebe hare buat furak nebe akontese dadau, hetan bensau. Au hatete baimi. Ulu ki haliurai ho profeta barak makakarak tebes atu hare buat nebe mak agora imi hare. Maibe sira la hare. Ihaloron ida, mestre religião judeu ida hamrik odi koko Jesus. Mestre, hau tinggi halus saida para bere heta moris rohan laik. Maromak nele dehan saida. Kita comprende o insa. O tinggi hadomi nai maromak ho nian tomak, ho nialaran tomak. O força tomak, o neon tomak, o tinggi hadomi o maluk, hanesa o hadomi o an rasik. Ita ne resposta ne los, entang halotuir atu belehetan moris. Maybe hani maluk ne selos. Ihe mazudeuida sai husu Jerusalem, lautumba cidade Jericó. To ihe dalang klaran, nak pensira saltania, bakunia to besikatumate. Ihadau tihan Eropa hotu. Depois susikhela nia ihe dalan. Lakleur nain lulik judeuida mos lautung husi dalang ne. Bangira ni hare mane ni lau seskiha husi dalang sorin. Nunemos ema leviida nebe servicio makrera bot. Nia toi haneva hare mane maibe liufali husi dalang sorin. Tuir mai ema Samaria ida liu husi dalang ne. Nia laus ema judeu. Maibe bangira ni hare ema judeu ne. Ni hanoin tebes. Nia ba tautua homina ba neisin kanek hodi kurtivo. Ifalum kanek sirane halo didiak. Depois nia tula emane ba nia kuda buru rasik. Lori ba toi haumaida hodi cuidado nia ihaneba.
Aban fali, ema samariane fouluk osamutin rua bau manaing hodidehan. Uza osane hoditaumatan bania. Selato okarik hau filamak hau selu hotu. Então, tuiritani hanuin, entre sirana in tolune, iranebe maksayhane san maluk bayamanebe monu banak ten sirene liman. Ida nebe hatulularan diak bania. Então, bahalo tuir. Jesus on escolante sira lá na fatin ba Jerusalém. Toi aldeia ida, senhora ida nara Marta convida a Jesus. Atu ba ihani uma, ini amos ba. Marta hi alen ida naran Maria. Nia tur basic hela Jesus o de rona ni hanorin. Mai be Marta preocupa prepara buat oyoin. Então nia bahatete ba Jesus. Nai, itabot lahanoing hau ka? Hau ni alen husikela hau servisu mes-mesak det. Hatete ba niya may ajuda hau lai? Marta, Marta, au preocupa ho boto oyoin det. Afinal, iha buat tidak det mak importante liu. Maria hiliona irane. Iha usila bandunia.